akka te do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di minggu infokapit ima di enet sian Rom biddu 10 mamukama ayat 10 121 di dogma songonon laos tapayu ihut ma di bagasan rohat tabi alai dak sude mangolai barita na ulii ai nina si Yesaya do ale Tuhan tung isema maka porseai jamitanami asasian na tumangi hodoro ha porseaon ia panangihoni sian hatani Kristus to alai omma dohonoku dang dibegei horoha nunganian naung tolhasto suarana tuliat portibion jalaro disuhini tano ondo baritana alai hudok mamuse dang mangato Israel disi parjolo si Musa madok pinggilokku mahamu mangiburu mida naso bangso hian pahehyokku rimasmuna mida bangso na oto humdo si Yesaya semadok akan aso mangelului au ido nadapotan naung gabe patardo au di akan aso mangusui au alai tu bangso Israel do hudok manipat ari hupa herbang tangakku tu bangso naso mangului jala na manggaga ima sahatna kuriani Tuhata di bagasan Kristus Yesus molo tatau topoti taringot tu padan ni debata na jinalo ni bangso Israel tung sikop do di pasa Tuhata padan jala hasil sikop ni padanna boy taida na parjulu debatado na monotopon jalama milit Israel gabe bangso nania sian ni debata mulu tapatudos damang dainang di ulangan manang 5 Musa pitu ayat pitu tung takas tuh Israeli tang na bangso na belke. Alai alani holong ni rohani debata do, alani bangso na met itu ubahin gabe dipilit debata bangso Israel. Baca lain. Ulangan 5:7 ayat 7. Ima damang daina. Lapatan na debatado na patuduh kuaso na tu bangso Israel, asa bangso Israel, gabe bangso na pinilit ni debata, bangso na nyasian ni debata. Dungi muse na paduahon debatado na toktong mandongani, doh marmudu-mudu bangso na nasian hatar tabanan satu nama puan bangsona tu inganan nani warihon ni debata. Jadi asugari molo taingok perdalanin bangsa Israel damang dainang semule keluaran 2 Musa satu na 5 Musa tung takas. Debatado nama dongani. Jala debatado nama mudu-mudu bangsui. Sahat tuna asa tano Kanaan.
Napa tuluhon debata do na mangalehon sahalak partogi. Nagape panurirang lau menguduho bangsona. Dohot dalam lau mengajari dohot mandungunugu bangsona asa manada debata. Dan ngadong na kurang damang dainang. Nabi nahinnya debata tu bangsa. Tidak ada yang kurang, semuanya Tuhan Allah lengkapi. Nagabe persoalan alai puasa ma di debata tung natakang do rohani bangsaon. Puasa pola di debata tung natakang do rohani bangsaon. Alaniah. Tak coba damang dainang manjahat di 2 Musa 32 ayat 1 ayat sia. Dua Musa 32 ayat 1 ayat sia. Sahala amama na manjaha di ayat 2 asa sahala ina manjaha di ayat sia. Dibunai di ayat walui. Bangsoi manibil siat dalan ni debata. Di sialan ni madamang dainang di dok debata ma di ayat siai gabe bangso natakang rohado bangsa Israel. Alani anu orang so masuk kita di suku-suku ni jolo tata kasih ma taringot tu hata takang roha. Hata takang roha manang tegar tengkuk saya diait todo tu karakter bangsa Israel. Nama dok dang pangoloi atau tidak penurut bebel mulu halak mandok muse bahasa najulu si jogal rukung teh iya iman didok kata dang dak siat alai molo hatana ikon. Bagaimana Dina? Marah lo tuh, pasti lah inang ya. Masa omonganku songon para ledo, pinaingot, dan dijalo ale yang ko hata nasoi ma malapak inang ya. Otuson, songon do tugas di situ, songon ini nama, ama, songon ini, dang. Tas juga di molo holan hatanan si begion dang minum atau beda tutu. Dang pangoloi bangsoi. Jadi dia ma alus ni sukun ni. Molo diok debata pede
taringot tu Israel gabe bangso natakang na pinasaha ni debata bisiala dang na olo manjalo dang na olo manangihon dok mangulahon pareta ni debata dang olo nasida manjalo manangihon dok mangulahon hata ni debata. Jadi masuk kiri keluar kanan, masuk kanan keluar kiri. Tersongoni mak karakter nih bangsa Israel. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus sianima di holong na pinasah ni debata di padanna asa mengatusi Huria Rom. Jadi sian pada napi nasah ni debata marite ete holong na nani go barhon apostol Paulus diarahon ma Huria Rom asa mangatusi unang songon bangso Israel. Songo kita ma Huriaon ngata boto Huriaan songoni pangalahona las olo mahita las songon Huriaan pangalahota tidak kan begitu. Gariada saya dipaingut do so tunggabe songo Huriaan halaham hamu. Alai naing magabe Huria namangolu natoktong tugu jalahot di bagasan panadaun di Kristus. Idona sinosohon apostol Paulus amanginang marite surat. Kita coba manjaha di Romsada ayat 10 1 10 sada. Nuaing parjolo maina asatu ama. Ya. Rom bidusada ayat 10 satu ayat 11 ale parjolo ma asa ina ayat 10. Sabolas. Omma manginang. Nama siholdo apostol Paulus asa marnida Huria Rom. Di sihol ni rohanai naing magabe toktong mampu mangolu jala tugu nang hot. Di bagasan panandau di Kristus Yesus. Atong ngasagabe Huria namangulu na toktong tugu jala hot di bagasan Kristus naing ma Huria Rom on asa patuduhon na parjolo damang denang ima sikap paka porseon na tutu. Jadi sikap paka porseon na pinangin apostol Paulus tu Huria Rom naing ma sikap paka porseon na mangolu na tarida na boy si pangasanoton di tonga-tonga ni panadaun na menyikapi disaluhut akan amasa. Alana Huria na Rom ima Huria na ribur pusat. Sungguh kita on manginang kota. Tutu gorang do aka tantangan. Jadi anggo so mampu do hita patuduh paka porselta lewat do hita manginang. Habis.
gaya-gaya sonari pe di tengah-tengah ni pertibiok pe iga mabuat kita boleh terpengaruh. Alani gaya-gaya yang berkembangi gabe sotaboto pe menempat ton. Itu makana gorangan nueng halak salah menempat ton. Aka alat-alat nadong. Secara contoh HP. Dak danak pe ngari paksa hon asamar HP, bayangkan dulu amanginang. Apa dak danak do pe. So dia tusi mana do pe mencet HP ngadi azari. Ini pengaruh. Alani sikap pakaporseu na tutu na pingin langi doni apostol Paulus naing manian olo maka tindakon pambahenan itu hatta Yesus Kristus markite hite pangulauna. Olo maka tindakon pambahenan itu hatta Yesus marhite hite pangulaun. Kita coba menginang jaha di ayat sia, Rom 10 ayat sia. Hami maman jahasa. Ai malua maho molo di parato pot pamangan mi Tuhan Yesusi huhut di hapor roham nang di pahehe debata ibana sian akka namate. Lapatanna nunga di patudut Tuhata Yesus Kristus taringo tu pangulauna. Alania manginang hapor seoni dang na tubuh manang ro sadiri siak kita. Jadi iman timbul tidak dari diri kita, melainkan itu pemberian Allah, iman. Kalau Allah yang memberi, tentu berasal dari Allah. Kalau berasal dari Allah, mari kita cari. Mari kita hidupkan. Mari kita nyatakan. Sudedo hita mangatusi, jelas sudedo hita mampotosa taringo tu pangulau ni tu hatta Yesus Kristus. Ido na pinasa ni apostol Paulus tu kuria Rom taringo tu barita ni Kristus Yesus asa tum takas to dia tusi kuria Romi. Gabe terbahen kuria Romi ma patuduhon paka porseon na tutu. Alani pambahenan itu hatta Yesus di pangulauna taboto mai markite hite hatana. Janot doa manginang, siak kata nau. Jelas cian hatana ido napa buahon salukut akka dirina. Iman akini molotaida di padan narobi taringo tu songo dia parpadanan ni debata na pinasahat na tubang sui. Satu na di padan baru pe. Di paturun debatado tung sikap doa manginang dirina do sude na patu pahoni alani masian hatanai dipangiro tu hita neng manian gabe lam takas atu satta
gabe tubuh mapaka porseon. Nalaho manada doh maka porsai Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus. Alani tohori dok ni hatani debata di Heber 10 sada ayat sadai. Alai angko ha porseo ni pos nirohadui di akasi hirimon. Ini mengenai firman Allah hatana. Jalapa mautoan na tu tarimo tu naso ni ida. Ima karya na kuaso na pinatupa ni debata di bagasan Kristus Yesus. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. Odo na tapangido, tahirim amanginang. Asana tubuh do paka porseauku, asa botoku do laho mangulahon, na dia do na pinangido di bata, songon halak naung mangulu au di bagasan Kristus Yesus. Dang dos be amanginang, dang naholam menabrak songon tidak. Tetapi mampu mencermati, mampu menunjukkan dan menilai mana yang harus aku lakukan dan mana yang harus aku jauhkan. Karena bukti dari segala sesuatu yang tidak kita harapkan ini karya Allah. Karena Dia sudah menempatkan imannya kepada kita jadi bukti bagi kita. Ini harus aku tegakkan sebagai orang yang percaya. Alani mamanginang unang songon ayat 10 nomi rak kita manjahasa alai sasitong na manginang ikon sudedo manjalo hatana. Naholanon dak sude halak mengului hatanai. Makanya Rasul Paulus mengatakan di Indonesianya jelas sekali yang menginang. Tetapi tidak semua orang telah menerima kabar baik. Husuku matuhama menginang hamuna pungudison. Adong doropena soman jalo hatani debata dok nargijang. Masih ada? Aduh lamang? Siapa bilang tidak ada? Sudah sampai. Dana pehita nunga di memehon. Manite akan natorasta. Daktar bayi natorasta patorakoni guru sekolah minggui di najului. Nanggabe persoalan nada mangideinang Gunang dohalak naso manjalo ropena di hata ni debata. Ido makana anggona jolo masa da manginang moronunga marzamita pitor stok dah acim tok. Lao asing songona murung-murung teh dua tulu opat ono pitu walu sia 11. Apa itu papung pelian? Masuk pul. Ini supaya ngeladu dua mangin. Nah puji Tuhan doa manginang. Dung berkembang mengatu si hitadak si benang sampai song ini. Angko najo lo masa dobe. Ini kan? Apakah jaku teh minta pedite ini? Terbino tadi. Molo sekali berarti 30. Molo 2 kali songono 45 ina. Amang. Molo ngasongoni be atong baunang luas be. Kan itu. Jala masa do pena dihita isi pandita nama kobasi. Di pereng dari ada ulur sukun. Isi perjamita pertama marpong. Rom itu seribu. Tepuk tangan masih tamanginang kan itu. Alir satu tapi kan itu. Dah, neng dohonok itu perbedaan masih ada muncul seperti itu. Itu harus dijauhkan namangina. Persoalannya naso sudedo hita majalo hatani Tuhani. Nunga di baritahon sian akan aposona. Dadahoran aka padita nak sude aka parhalado di pasat dia manginang.
Jala sonari pe di pasar tok tu hita. Ido makana adong ayat harian. Sipata hita dak sanga be mancaha ayat harian. Gumorong hita mancaha peristiwa namasa. Anggo namasa on soi mataha kita. Bojo kopi teh, bojo tes manis teh, bojo kuih ini. Molo hata ni de bata. Ngabe. Ano mari patorang nina. Jadi molo hata politik setiap dia manginang, boto kita pa husor-husor puasa songonon. Odo sahe. Alania hado. Gabe puasa songonon musena. Nina hita do songoni. Jadi tangarung na kurang amanginang. Tung sikap di pasar tu hatta marite ite hatanai. Alani masih kata naima gabe taboto ma naikon si patunoton sikap pakaporseon na tutu. Nang dia 10 alui pe tajaha manginang. Alai omma do honokku dang di BGI horoha nunganian nong tol hasdo suarana tulia portibion jalarodis suhini adakah mereka tidak mendengarnya? Ini pertanyaan manginang. Ada. Masih ada yang tidak mendengar. Allah ditutup dope roha. Ido makana adong istilah sono manginang angko pertobatan is tokinai be. Poso dope au nina. Saya namar leba-leba dope au. Ada begitu. Pak, kurang-kurangilah Pak. Keluar malamnya. Kalau merokok boleh. Ini kan keluar malam do di orai, ya kan? Alang jahat do be keluar malam siang. Contoh nang do honokku. Kan ulo sipata songoni, molo nga hudul lisada inganan, contohnya ulo sipata lupa, kan begitu. HP angin malam ini jahat. Sasitongna sarupa jahat do tong. Dohot na kan itu. Tapi nggak didengar. Di hatani de batape balami dang di beke. Alana tertutup dua manginang. Roha panadaun gabe daktar jalo. Jala dongolo majalo. Hatani debata. Alani dipanggil tu hita manginang marite sikap pakaporsiona tutu neng manian. Hatani debata nang tajalo. Tapa usur-usur mai. Tak pola ikon sifatnya dalam bentuk ikon mengambil hita. Asugani molo senukun iya. Di boto horope inang boru silalahi ala ruas samian na jolo inang asida. Na pidato soddo marjabu di son. Iya. Di ngotoro pe ayat sidim. Ayat sida aja lupa. Wayanglah dulu. Na pula gabi songon humala pula kama. Da pula usuk nama itu. Itu satu usuk nama on hamya ini daong itu. Da pula usuk nama pandiangat dah itu dah. Da pula usuk itu. Ale botong tabereng musta buka musta lebarani itu. Ola mardingot otik do hita. Kita hanya mengingat aja ini mau membawa kita supaya nyata sikap pakaporseota. Jadi di nata jahajahi gabe tungtangi mahita gabe tubuh ma pakaporseota lau mangulahon napi nangidoni debata siak kita. Ini yang diharapkan. Napa duahon sikap napa monakon ngulu tu hatok tongon ni
debata. Alani mononunga tubuh sikap pakaporseaon di hita marite pembahenan ni debata di pangulauna na parjolo unang ma tapi kiribe suhat-suhat hasitongan ni Tuhani. Unang bea manginang tapi kiri suhat-suhat ni hasitongan ni debata. Contohnya songonon, tutudo debata na patupahon dalan haluaon, dak polai. Banyak orang yang mencoba membuat ukuran-ukuran pemahamannya. Jadi asa monang pakaporsel tai, unang pola gabita pikiri. Nabi nahen ni debata, songon dia tahe kuaso ni debatai dak pola. Alai taha porseaima kuaso ni debata, namar gogo do debata di bagasan Kristus Yesus. Jala hatari dan gogo ni debata, talu do. Portibion ima hamatean. Jadi jangan ditanya bagaimana, benar nggak ya dilaksanakan Tuhan itu ya? Benar nggak itu? Enggak. Nah polai. Jadi unang pelaga betaba ini suhat ukuran-ukuran ini kita. Tidak, jangan. Asal unang dau hatani Tuhan itu kita manginang. Alai tapangido ma. Asa toktong jonok hatani debatai menuju kita. Asa hot pakaporsel. Jadi di hatani debata nata jalo, nata tidakon, tapa tuduhom. Tutudu na pinatupani debata di bagasan Kristus Yesus. Dungi muse, bau nang tak pikiri haumion ni debata. Nadong do surgoi, tak pola be. Benar nggak surga itu ada? Itu rahasia Tuhan amangina. Makanya ada bagian ni debata, ada bagian ni colma. Masuk surga dosian namati. Nak pola pajago-jago kita mandok, anggo namo dingon nggak masuk surga, nggak dilabung ni Tuhan nih. Nang diberi kamu doa mang, dah. Jadi, bagaimana? Nggak dilambung Tuhan nih. Lambung dia mak, mina hita muse. Bagaimana dilambung Tuhan nih mak? Muse dangi. Alas ribut. Nah pola mangina. Nah pola tapi kiri. Mau nggak mati bagiannya dia batai. Nah penting keluarga nanti ninggal ni ima puli. Margogo mahamu. Lalu ngaking bagian ke pangapulio nih. Imada, na pula gak bisa jauh-jauh kita. Imada, rap do Tuhan Yesus sudah dulu sih, musik dang, ini. Jadi, las do rohani, musik. Jangan, na pula tatoi, haumion ini bata, amina. Asal nang tinggal kita, ala tusi rohata, dak taingok be pas ato diri. HP sikap napa dua hon, naing man sikap napa monakon, ngulu tahun di hatok tongon ni debata. Jadi tahap porsea ima. Na adong do bagian ni debata, na adong do bagian ni jolma. Atong molo di bagian ni jolma on ditikini nguluta, na pinasah ni debata, tok tong ma ta pajoro dirita tu debata, ta pasah tu debata. Disaluhut aka holsota, aka sirimota, rohita tu aropan ni debata. Mangido hita, asa debata pasi kopon ditikina. Inilah harapan amanginang. Jadi pangalehon ni debata di haluaon nai tu sude do manginang.
dang naholan di zaman ni Israel bangsui nang aka bangso-bangso nasing. Saat tunali zamat tape di pasat do haluon nai. Atong asa unang luangan kita. Toktong ma. Tapamo nang ulut. Marhite-hite manada. Pangulaw ni debata marite pambahinan na nasa kita. Ido nekon tah tidakon. Asa sahat do hita tungolu na pinasahat ni debata ima hatoktongon. Amin martangan mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan jalasi palua hami. Nungamar siajar hami dihatam. Nasian tumangihon hatamido asana tubuh haporseo. Alani ale Tuhan debata nunga di pasahato hatam. Atong paloas mahami asana tuk terbaik kami patuduhon pakka porseo nami natutu marhite-hite panguluhon hatam di tonga-tonga hami. Asasiani terbaik kami ale Tuhan debata. Lahomar nida. Hamonangan na pinasahat. Molope di tonga-tonga ni ngulu namion terbaik kami Tuhan. Mengadopi saluhut. Nekon siadopan nami. Gariada toktong do hami hot asa namangasok. Atong paluas mahami ali Tuhan debata hami napungu di son di bagas joromon tung takas panadaon nami asa namangasahon hatam. Asa siani hot do sikap pakaporseon nami tuho. Ali Tuhan debata nungahu bagi hami nakinin piga-piga warta manang tikting na pinasahat ni huriamon. Adong do nekon silohonoton tu minggu tu joloon di bagasan samingguon. Dala adong do muse tu minggu-minggu nanengro alani ale Tuhan debata. Pargogoy aka parhobasmu, parhaladom, pargogoy ng aka ruas, dinalaho patupahon saluhut, aka ulaw na ng sulahonaton, di bagasan na samingguon. Lumobi, ulaon pangapulion, tungasiroham ale Tuhan debata, di pasahat parhaladomima, marhite-hite hatam, asasiani tuk tarapul, marhite-ho namanggohi. Nangali Tuhan debata martangyak kami di Sinuri Distrik, 21 Banten. Jari marsogot, toktong do hami mangilo tuho ale Tuhan debata. Sai homa naman jongjongi, saluhut akka Sinorestan, di napatupahon Sinuri Distrik. Asa margogo na sida mangyahi program kerja di Distrik 21 Bantenon. Songoninang namasa ali Tuhan debata diaka ari-ari nang salpu masa do kebanjiran. Gariada sahat do tuhamion ali Tuhan debata. Alani mangasi maho, diaka nahona bencana alani banjir tungasiroham ali Tuhan debata. Unang loas asa roha padiliun. Alai sai diingot aka nahona banjiri
lumobi aka natakas manadaho asana mangasoko ali Tuhan. Asa margogo na sida menghadapi peristiwa si tahun ini. Gariada lam di pahot dirina tuho asa toktong marmulia ho jala tak pasumbunmu ali Tuhan dewata molo petu hamion di tonga-tonga ni binong bonang ikon jalon nami asiroham ali Tuhan dewata toktong mapahot paka porseon nasida asana hot laho menyikapi salukut nai tung asiroham ali Tuhan tung dau akan nasohina lomoni roha di peristiwa habanjeroni marhite-hite tung ukap rohani aka manusia laho patuduhon na rekod marhite-hite menjaga kelestarian lingkungan. Ali Tuhan dewata, duksipul hamis yanon, patupaun nami ma, urutan nami ma aka ulon nami. Nahoma ali Tuhan dewata, na toktong mendongani hami. Jelas sahat di homa, daging natot dinami. Di bagasan Yesus Kristus, martangi yang mahami Tuhan. Amin.